Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh semuanya, sahabat-sahabat angler dimanapun anda berada. Kali ini saya mau mengunboxing mesin perahu ini ya teman-teman ya, ukuran 3 HP, baru datang ini paketan. Oke, sesuai harapan dan tidak ada yang lecet ataupun yang kurang. Ini barangnya aman, bagian ininya aman, ini bagian pintunya lancar. Aman-aman baik, alhamdulillah. Aman.
kasih.